Atendimentu billete identidade ka BI iha munisípiu Ermera la'o di'ak, maske uza de'it kartaun provizóriu. Deklarasaun ne'e fó sai husi Diretór Rejionál Rejistu Atendimentu Munisípiu Ermera, Elísio Baldiono de Fátima, ba STL, kuarta ne'e iha nia knaar fatin munisípiu Ermera. Nia dehan, hafoin governu fasilita bolsu méritu ba estudante sira, númeru atendimentu kontinua aumenta. Tanba ne'e kada loron tenke atende ema 150 ba leten. Ha'u punya dadus esplika ba komunidade sira katak ita-boot sira hotu-hotu tenke komprende. Tanba agora daudaun bolsa méritu ne'e maka tenke lalais uitoan, bolsa méritu mak agora daudaun konta bankária tenke loke lalais uitoan, tanba ne'e tempu barak tenke taka ona. Entaun ita prioridade bolsa méritu, ou bolsa da mãe, bolsa hakbiit. Para ita-nia oan sira trata ba, entaun bolsa hakbiit nian. Maske kartaun BI sei uza de'it provizóriu. Nia afirma, pargu atu prodús BI orijinál la iha, no tuir informasaun husi nasionál katak sei to'o iha fulan Marsu ou Abríl mak foin hetan pargu, ho nune'e bele prodús BI orijinál. Husi munisípiu Ermera, Madalena Horta, STL News.